Inshuti bakunzi ba The ITV ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze kuri The ITV. Muri aka kanya nje kugira ngo mbagezeho inkuru y'akababaro kandi y'incamugongo irimo gucicikana hirya no hino haba mu bitangazamakuru byo mu Rwanda ndetse n'ibyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyi akaba ari inkuru yerekeye urupfu rw'umunyarwandakazi Neema Jeannine Ngerero w'imyaka 25 wasanzwe mu modoka ye yapfuye ejo mu rukerera tariki 3 Ukwakira umwaka wa 2022. Umuryango mugari w'Abanyarwanda batuye muri Leta ya Arizona ho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ukaba ukomeje kuba mu kababaro n'agahinda ndetse n'urujijo byatewe n'urupfu rw'uyu munyamideli. Uyu mukobwa yari umwe mu banyamideli babigize umwuga kandi babikora neza, aho yakoranaga n'amakampani cyangwa se amazu y'imideli haba muri Leta ya Arizona, New York, California ndetse n'ayandi menshi yo hanze cyane cyane ayo mu Burayi. Urupfu rw'uyu mukobwa rwabaye inkuru y'incamugongo ikomeje kuvugwaho byinshi ndetse n'abantu batandukanye bakaba batangiye no guhimba ibihuha byerekeye ku cyaba cyahitanye uyu mukobwa. Nk'uko tubikesha itangazo ryashyizwe ahagaragara n'umuryango we, bashimiye Abanyarwanda cyane cyane abatuye muri Leta ya Arizona uburyo bakomeje kwifatanya nabo ndetse no kubaba hafi muri ibi bihe bitoroshye byo kubura umwana wabo. Ariko nanone basabye abantu bose kwitonda bakarekeraho kuvuga ndetse no gutanga amakuru y'ibihuha ku cyaba cyahitanye uyu mwana, dore ko iperereza rikirimo gukorwa. Neema Jeannine Ngerero w'imyaka 25 akaba yari bucura cyangwa se umuhererezi mu muryango w'abana 4, aho we n'umuryango we bari bamaze imyaka irenga 10 batuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu mukobwa yari umwe mu banyarwandakazi bihebeye uyu mwuga wo kwerekana imideli nk'uko tubikesha bamwe mu bagize umuryango we hamwe n'inshuti ze ba hafi. Natwe rero nka The ITV tukaba twifatanije dukomeza gufata mu mugongo ndetse no gukomeza umuryango mugari wa Neema Jeannine Ngerero ndetse n'inshuti ze muri ibi bihe bibi bitoroshye kandi by'akababaro byo kubura umwana wabo ndetse n'inshuti yabo. Imana imwakire mu bayo, imutuza heza kandi muhe iruhuko ridashira.